Je suis toute l'espèce, je suis la fin. Je ne suis plus qu'une ombre, je ne suis plus qu'un souffle, mais avant que l'arbre ne tombe, j'aurai eu le temps de vous dire un peu de mon histoire. Je suis né dans la forêt. Nous, les gorilles, nous étions aussi nombreux que les grands arbres. Du côté où se couche le soleil, notre peuple allait jusqu'à la grande étendue bleue. Là où le soleil se lève, c'est le grand escarpement qui manquait à la fin de notre territoire. Nous étions, nous, les grands gorilles des volcans, au centre de ce monde, les gorilles de la forêt des brumes. J'ai grandi avec mon clan. C'était le plus fort d'entre nous, le père au dos argenté qui nous protégeait. Il était notre force, notre savoir, notre père, notre destinée. Celui qui pouvait sentir de très loin l'odeur du métal des pièges. Et il y avait ma mère. C'est elle qui m'a appris à connaître la forêt. Elle savait où poussaient les céleris sauvages et les chardons géants. Elle savait quand les bambous avaient grandi après la pluie et que c'était leur cœur qui était tendre. Elle me montrait les meilleurs buissons de mûres et connaissait les herbes et les feuilles qui guérissent. Nous appartenions à la forêt, à la montagne, à ces choses immenses qui ne pouvaient pas bouger. Un jour pourtant, notre monde s'est mis à trembler. Mes premiers hommes, je les ai vus par en dessous, accrochés au ventre de ma mère. Je m'en souviens comme un mauvais signe. Je ne comprenais pas pourquoi nous devions fuir comme des mangoustes devant ces animaux sans poils. Il fallait pourtant se cacher, puis reconstruire notre vie, notre nid, plus loin, encore plus loin. Depuis toujours, nous avions laissé la place aux hommes il y a très longtemps. Nous avions déjà abandonné les grandes forêts des basses terres, avec leurs arbres si riches en fruits sucrés et les nénuphars si tendres des marais. Nous avions laissé les belles clairières creusées par le pas tendre des éléphants. Sur ces forêts d'en bas, les hommes avaient brûlé, planté, lâché leurs gros animaux qui broutaient l'herbe toute la journée avec des yeux vides. Nos cousins, les gorilles des plaines, étaient restés. Mais notre clan s'est réfugié là-haut, il y a très longtemps. Pour être en paix, nous avons appris à vivre sur les flancs des volcans, dans l'épaisseur des brumes, à devenir aussi durs, aussi résistants, aussi sauvages que les volcans. Ils étaient notre dernier refuge. Au-dessus de notre forêt, il y avait un anneau de brume avec d'immenses plantes, puis des bouches des volcans qui crachaient le feu. Et il y avait aussi de l'eau, mais si froide qu'elle restait dure et blanche comme de la pierre. J'ai cru, moi aussi, que là-haut, nous serions en paix. Mais aujourd'hui, je saigne. Ils m'ont troué le corps avec de la graine brûlante de leur bâton qui tue, et je regarde mon sang qui rentre dans la terre humide. Ce sont les dernières gouttes de sang des gorilles des volcans. Je n'ai pas mal. Peut-être parce que la souffrance est trop grande pour moi. Ce n'est pas seulement la mienne, mais celle de milliers de gorilles qui, depuis le début des temps, qui s'en vont en moi. Il aura fallu 500 000 ans pour nous faire et 20 ans de l'homme pour nous défaire. Un jour, j'ignore pourquoi, les hommes sont devenus plus nombreux que les fourmis. Je me souviens que de ce moment où tout a changé, celui qui marque la fin des beaux jours de notre peuple. J'avais 8 ans. Le temps des jeux était fini pour moi. J'ai vu des hommes entrer dans la forêt en criant. Ils avaient dans les yeux l'éclair des tueurs et dans les mains des bâtons qui aboient. Leurs armes ont fait des bruits de tonnerre. Le grand dos argenté a chargé. Il s'est écroulé. Tout le clan a été massacré. Ils ont allumé un feu.